Maye ma Mbok Basaa. Paragraphe 32. Ba témb bañ i mbai, ba koba lingen a nkôôba bijek i kolbaha lijél jap i ngéda ba ba yak isañ wap. Jam li ba mahéñha ndigi le bijek bi ba môga maa. Ti tole jôga li bisu li ba li bôdaa. Môga ma yônôs imaa inyu bôlôm, ma yônôs maa inyu boñge. Ndi boñge ba kida i nhiômôk inyule maboñ ma ba bo nhômôk letee bôlôm ba mal je. Kii bôlôm ba mbôdôl je, mbañ a jéla bé ni bo. A kal bo le, Me nke me añle lihaa jem le me ntehe minhelek mi bôt nyono. Nwaa wem a ga kal le a ñômle nwaa mbok mam ma nsômbla nye. A ñômle nye yak ngond mudaa yada le Lingen. A yé nsañgal hiun inyule a bi tehe mbok a ñee. A nhéya bé mbok likak li ngii manôgla, ndi a nsayap nye bôt ba ngii manôgla. Kii a bi tjél yén ni lihaa, hala nyen to nye lihaa li ga niñis bé nye. Mañge me ñômle nye, jôl jé le Lingen. A ga éba nye ndôñ mam yosôna i nkon nye ngôñ, ndi a ga éba ki nye i mam ma inyu yé nye lingen. Hala a yé le a ga gwal, a ga sébél ki limut inyule a nyi magwélél ni maséble. Paragraphe 33. Lingen a mal gwel mbai kikii ki wom a ba a gwéé bo bisu bi ngéda. Ba meya bañ ligwelek li lingen, ba hôya nson u ki wom. Jôga li ngéda li tagbe yaga ndi to lingen a ngwal man nu ba ba yi bé le a yé jém. I man nunu a ba nkeñi iloo i bon di ngwal i len ini. Kindap a o i man nu jôl le Nnen, hala a yé le bikeñi. Ndôm a bat nye le, Nnen, we kii? A timbhe ndôm le, Bikeñi. Nga u nkeñep. Lingen a nok bañ i bañga ini, i lémél nye. A timbhe bé nyôgôl wé to jam, ndi to ndôm. Hilo hi kébél bakugi hi kola bañ, Lingen a ke i nugus man wé ha lingen li malép a ba kuhul mam momasô. Ha nyen mbañ a lona man numpe, a kal Lingen le, Me yé i ti we bibom inyu hônba yoñ u nhônba nson me bi ti we. We ni soñ, lôñni nyuñ, ni ôô i man nunu jôl le Nihbe. Me nkônha we maséé le u tiga sôla le u ngwal man wada. I mbus bana bon, u ga bôdôl hiki ligwélél bon ibaa. Paragraphe 34. Lingen nu ba tehe bé nye a ngwal, a pamna bañ i man nunu i mbai. Mbok ni nwaa ba la ha bé kon maséé, ba hel ndigi nhelek. U u sude bañ, ki ndap a bat ndôm le, Baa u ntehe wemede kii mut le mbañ a bi oge? Mbok a timbhe nwaa le, Bale ndi me yén ni mbañ, ki me gwé mam iloo mana. Me ba hoñol le makak ma yé yom i ga yôtbaha me, ndi i bak le mon ma yé niñ. Hanano me ntehe le mbañ nyen a ngwel nson inyu yem. A nkébél me ngond muda le lingen ni bon bôlôm ibaa ngélé yada. Me mbôgôl nye mbugi inyule a ngi tinak me iloo hala. Me nti we ndak le u bigdaga me i mam a bi kal, to hala kii ma gwé ndinga. Ibale di ga hôya makak mé, wee di nimil. Paragraphe 35. Mbok ni kinda ba ba kal bibuk bini, lingen a ba bé. Kel ngand bakugi i ba, lingen a kal mbok le, Di nke i nyodi hana inyu njom manyuñ njel. A ñee u wonsô, ndi maéya mé ma gwé bé nseñ. Malo mé ma lép, nwaa a nkal nye le, Mbok a nkôh matén maa. Me bi kal we béhi baa le mut nunu a mpôôna mbañ. Hanano, man kiñ a nkal me le, U bé lama bat nye tole yagal nye mam u nsômbôl wetama. U ga boñ lelaa ndi u koba mbok? Makiñ mé ma sai ma nloo i moñ. Me ntehe biôñgba bi matén tole maloñ imaa. Jôl li mbok l'a ba li bôgôk, li sôgôk. Lakii a ane we, yak bon bé ba ane ki bon boñ. Litén jada di nla bé ane matén maa. Mam di mpot ni ma di nhek, mut makak le mbañ a nyi mo. Me ntehe le ibale di mbagla ni mbok, a ga nwas bé we. Ndi ibale di bak di ngi yii i nkoñ ni mbok, gwom mbañ a ga ti bés, gw'a lôl ndigi ni mbok. Ndi ibale u nkôdôl i yoñ pes mbok, mbañ a ga leñel we kiki meya yé. Njel a timbhe nwaa le, Ñem u mbet bé me le me kwélés we, ndi yoñ yaa yihe i ngéda m'a ba me mpôdôs mbok. Paragraphe 36. Kel i yé bañ, a kwélés mbok a kal nye le, Kel u ba kwélés mbañ, me ba bé me. Mam u sômbôl mon mbañ a ti bés, to hala kii bés di ba kal le ngok nyen a nti bés. Mbañ a yi hala, ndi a unup bé. A boñ nson wé kii ngéda makak mé. I ngéda bés di ga ba di mbagla tole i kabna nkus, u ga yoñ jôga u ti me ndéñge. Mbok nye nye le, Inyu kii u mbat me hala? Mbagla tole ngaba nkus u nyéñ kii? Njel nye nye le, Me ntehe we u nkuh matén imaa, baa me gwé jada mu? Mbok nye nye le, Kel di ba nyodi yak mut makak, a ti bés tole di kabna. Njel nye nye le, Baa bés ni mbañ di kôli? U nhegba ni hihéga hi mbañe. Pék di hégél mbañ i sugul ndigi i nyeni. Me nlona bé me pék i mbagla to i ngaba. Me mbat ndigi we litén jada ikété môm maa. Ibale u nim me, me ga nok liyot li li yé le li ga mal bé. Mbok a lim nye, nlélém ni ki ndap, inyule ba ba nok njôghe i ñem. Paragraphe 37. Hilo hi kébél bakugi hi pam bañ, lingen a pôdôs mbok le, U ga ôñôl i lép inyule me nlôl malép. Me nlôl bé me liaa kiki béé, inyule mam ni bi lona mu, ni bi tjél mo. Mbañ a bi nim bé mut to jam. Ni ga nok jam inyu mbôda tole libodok, ndi ni gwélél bé mo, to bôt ni lôl liaa. Ha mbañ bé nyen ni bi tjél, ndi béé-bomede le ni bi tjél, inyule mbañ a bi kal bé le, lipôdôl jé li sôla inyu ba ba ga lo. Mbañ a bi kon maséé ngandak inyule mam ni bi tjél mon ni gwé, to me me ñunup bé, inyule ndak i nson yon me bi lona inyu mbañ. Me ngwel nson u nkônha bé maséé. U bi leege me inyule u bé yi bé me, letee ni len nunu, u yé ngi yi me. Me yônôs likak li mbañ, ni gwañna hiun hi nan ni me, ndi ki mbañ nye a ñunup bé. Lilôm nwee. Nwee.